Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Avek nom Allah, le Dieu, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans Al-Kitab wa Al-Hikma, lekritir e lasazes, san ki demann zot okenn reward, alor ki mo reward li zis depi Allah Rabbul Alamin, li zis depi le Dieu, Maître de toute l'existence. Donk, ankor enn fwa, bienveni pou enn lektir, e sa lektir la, mo pou prezant enn gran stratezi ki Profet Muhammad finn servi selon Al-Quran. Enn stratezi ki mwa mem mo finn servi depi bien lontan, e sa stratezi la, mo konfirme, li port so fri dan tou bann konba, li port so fri. Enn stratezi, enn komannman ki Allah finn donn Profet Muhammad, enn komannman, enn direction, enn direktiv, ki definitivman Profet Muhammad finn swiv direktiv ki Allah finn done. Kontrerman a seki bann islamis pe rod montre nou, ki koumsi Allah finn donn enn ansegnman, me Profet Muhammad finn vinn azout a sa lansegnman la, oubien finn amenn enn lot ansegnman ki seki Allah finn dir. Pou zot, donk, si Allah finn donn enn komannman dan Lekritir, donk Profet Muhammad finn fer lekontrer, finn fer enn lot komannman, ki an tan e lie, mo pou prouv zot bann kontradiksion ki ena dan Lekritir, bann tex, lalwa, komannman Allah, so bann komannman, kouma dan bann liv fabrike, bann liv ki vinn 200 an apre, kouma sa bann liv la vinn pou falsifie Koran. Definitivman, si sa liv la pe vinn depi lediab, depi Satan, donk so bann riz, so bann stratezi ki li pou servi, li pou kouyonn dimoun, li pou met bann zoli parol. E sa osi mo pou expoze, kifer Allah permet sesi, donk pou gete kisannla parmi zot ena maladi dan zot leker, kisannla ki vremem kit seki Allah inn fer desann pou al swiv bann fabrikasion ki vinn depi Shaitan. Donk, seki zot bizin konprann, bann islamis, tou seki pe preach, bannla zot ena enn gran lape ki zot pe defann. Zot ena enn gran lape ki zot pe defann. La, zot pe trouve, mo pe fer enn travay, mo pa pe gagn okenn reward vremem. Bann dimoun pe fer reklam lor TikTok, pe fer vilin lor TikTok, pe gagn pli boukou view, pli boukou like ki seki mo pe fer. Me an depi de tousala, an depi de tousala, an depi tou bann reprezay, tou bann persekision, komie kiksoz ki mo perdi, mo perdi kan mo pe pas sa bann mesaz la, komie boykot mo sibir. Me mwa, mo gagn rekonpans ki mo pe fer mo zefor pou pas mesaz an tout klarte. Anfin ki mwa, kan finn ariv ler pou mwa al retourn kot mo Kreater, mo finn fer zefor maximum pou expoz so bann ayat. Mo finn expoz so bann ayat, me zot, zot pran responsabilite pou tourn ledo avek Allah so bann ayat, e zot finn prefer bann video lor TikTok, zot finn prefer bann video ki pe met mansonz, ki pe met bann foste, zot pe swiv bann divizion, laenn, siperstision. Donk, dan sa video la, dan sa lektir la, mo pe prezant zot enn stratezi ki Profet Muhammad finn servi, e zot pou trouve sa li reflekte so natir ki li ti ete, kontrerman a seki sa bann liv fabrike la pe ekrir. Kontrerman a lansegnman de bann islamis, zot pou trouve, bannla pa aplik sa komannman la ditou, zot lekontrer. Zot pena mem sa natir, sa lalwa ki ena dan sa verse Koran la. Donk, sapit 73, verse nimero 10. Se enn komannman, enn direktiv ki Allah pe donn avek Profet Muhammad, enn direktiv, e definitivman, kouma li finn dir, mo finn prouv zot dan bann lezot video, ki Profet Muhammad mem finn swiv Koran a la lettre. Li finn swiv tou bann direktiv ki ena dan Koran, e li finn preach zis avek Koran, e li finn kit zis Koran pou nou inn ale. Tousala mo pou finn prouv zot dan bann lezot video. Me la, sa direktiv ki Allah finn donn li la, sa direktiv la, mwa, mo finn servi sa pandan plis ki 10 an, mo finn servi sa direktiv la, sa stratezi la, e sa stratezi la, li port so fri. Donk, sapit 73, verse nimero 10. وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ. Enn zour, pran pasians, pran pasians lor seki zot dir, وَاهْجُرْهُمْ, e evit zot. Exit, lemo exit an angle, exit, evit zot, ekarte de zot, hajran, enn exit, enn evite, jamila, beautiful. Donk, exit from them, exit beautiful. Evit zot, enn evitasion zoli. Donk, nou trouve, kontrerman, dernieman, nou finn trouve ki bann islamis, zot lansegnman, zot pa evite zot. Zot invite. Zot invite avek laenn. Enn dimoun, nou vinn lor sa premie par la. وَاصْبِرْ ala ma yaquluna. Pran pasians lor seki zot dir. Enn dimoun pe vini, ninport ki li kapav pe vinn dir, ki li pe vinn dir? Li pe vinn dir ki li enn Lemesi, li pe vinn dir ninport ki zafer li kapav pe vinn dir. Wa asbir ala ma yaquluna, pran pasians lor seki zot dir, e wa ahjurhum, evit zot, hajran, enn evitasion, jamila, zoli. Exit from them, exit beautiful. Donk, se enn stratezi, enn stratezi kler ki nou, nou servi, e mwa mem mo finn servi sa depi koumansman mo kanpagn, mo finn servi sa toultan. Seki zot oule dir, zot dir, mwa ki mo fer? Mo exit from them, most beautiful exit. Enn dimoun pa dakor avek mo post, li pe vini, li pe vinn, mo pe prezant mo mesaz an tout klarte, mwa. Si zot ena enn mesaz, prezant li an tout klarte, zot osi. Aster, pli fasil pou zot, zot met enn comment negatif. Me dimoun la fini montre mwa ki li ena enn laenn pou mwa, ki mo pou al perdi mo letan avek zot, ki mo bizin fer? Mo net unfriend li, se tou. Sinp. Zot pa dakor avek mwa, kifer zot pe bizin get mo video, pran pasians get mo video? Me selman, zot ena enn kont pou al rande. Donk, mwa, mo pe vinn pas enn mesaz an tout klarte, mo pe vinn explik zot, ayat lor ayat. Tou dernieman, mo pe re-update mwa mem, mo pe disiplinn mwa mem, mo pe trouve ki mo dir wi. Kanmem zot pa aksepte mesaz la, personn. Kanmem ki mo pou perdi? Mo pa fer okenn konsesion avek Allah so ideolozi. Mo finn deside pou vinn explik zot, mo finn met lintansion, si mo ti kapav fer enn video pou sak bann ayat, si mo ti kapav fer li, mo ti pou fer li. Mo vinn explik zot Allah so bann ayat, enn konesans ki zot pa pou gagne okenn plas. Mo pe fer prev lor prev, mo pe vinn prezant devan zot. La, mo finn montre zot enn gran stratezi ki Profet Muhammad finn servi, kontrerman a seki bann la ansegne ki Profet Muhammad finn... Dernieman, mo finn introdwir enn parmi zot bann fabrikasion kot li pe dir ki Profet Muhammad inn dir koup lame dimoun, koup lipie dimoun, bril lizie dimoun. Tousala, si ou pe trouve, se enn trik shaytan. Sa vinn depi Satan, lediab. Se zis lediab ki kapav invant enn bann mansonz parey. Kisannla ki pou dakor? Mo vinn avek zot, mo donn zot enn valiz kas, mo donn zot, mo dir zot kouma, lamwatie vre biye ladan, lamwatie fos biye ladan. Zot pou dakor pou pran valiz la kom payment? Non. Isi, mwa, mo pe donn zot enn valiz, mo pe dir zot tou, 100% tou vre ladan. Lakel ki zot prefer pou pran? Me pou demaraz, mem zot pa kapav amenn enn liv avek nou, zot dir nou enn parti ladan vre. Konbien poursan ladan vre? 10% ladan vre, 20% ladan vre, 30% ladan vre. Aster sakenn pou swazir ki parti zot pou trouv vre. Sakenn pou manipil sa de zot fason, pou form bann sek, bann divizion. Get azordi ki zot finn fer Palestinn vini avek sa bann liv la. Get azordi ki zot finn fer Lasiri vini ek sa bann liv la. Get azordi ki zot finn fer Afganistan vini ek sa bann liv la. Get azordi ki zot finn fer Irak vini ek sa bann liv la. Partou. Get biento, get ki zot pou fer Moris vini avek sa bann liv la. Get ki zot pou fer Moris vini avek sa bann liv la. E nou, kan nou pe vinn avek lalimier divinn, avek Allah so nour, Allah so lalimier, pou vini, pou transform lemond, pou transform lemond, pou transform mem Moris, kouma bann la dir lil paradi, vremem kapav fer lil Moris vinn lil paradi. Me zot finn met lobstak dan Allah so semin, zot finn met lobstak, zot leker ros, zot refiz pou aksepte Allah so bann ayat, so bann komannman. Se pou sa ki zot trouve ki mo pa devlop laenn avek personn, bann seki, se whatever, se pou, zot pou dir lor mwa, zot kapav ekrir liv mem lor mwa, ki mo pou fer mwa osi? Wa asbir ala ma yaquluna, mo pran pasians, mo endure seki zot dir, wa ahjurhum hajran jamila, e mo evit zot enn evitasion zoli, pli zoli ki kapav. Zot pou trouv mwa, mo pa pou vinn dan zot bann piez, rant dan zot bann piez. Alor, se pou sa ki tou bann dimoun ki zot pa dakor lor ninport ki mo bann video, zot pe vinn comment bann comment negatif, mo pa pou al perdi mo letan, parski li drenn mo lenerzi. Zot al disturb mo peace, inside peace, mo peace. Olie ki mo fer? Seki mo ena, tre fasil, enn komannman ki Profet Muhammad finn swiv limem, enn komannman ki vinn depi Allah. Mo osi, mo pe swiv mem komannman. Mo net endure seki zot ena pou dir lor mwa, mo pran pasians. Mo net evit zot, pli zoli evitasion, mo net unfriend zot. Pa bizin zot comment lor pou mwa, ni mo pou comment lor pou zot. Selman, zot pran responsabilite ki zot gagn mesaz an tout klarte, me ki zot al swiv, zot al swiv fabrikasion, zot prefer bann ki pe fer vilin lor TikTok, bann ki pe fer, e pe rakont ninport ki zafer lor TikTok, bann ki pe fer reklam, pe fer tou bann kalite kiksoz, pe danse, ena mem pe pou dans touni lor TikTok, sa ki zot pe al gete, zot prefer. E isi, pe vinn explik zot Allah so bann ayat kler, detaye. Zot pa enn konesans ki zot pa pou gagne dan okenn liniversite, san ki pe demann zot okenn reward. Alor ki mo reward li zis depi Allah Rabbul Alamin. Mo reward li zis depi Ledie Met de tout lexistans. Mo pou kontign preach lor Allah wahdahu. Pena okenn kiksoz zot pou vinn, zot pa perdi zot letan pou dan ninport ki fason pou rod anpes mwa fer mo travay. Mo pou fer mo travay, mo pou pas mo mesaz an tout klarte. Mo pe pas mesaz Allah wahdahu, zot lib pou swazir. E mo remersie Allah osi, mo pa finn fer zot vinn bann mourid, ni pou mwa. Fason ki mo pe preach mo mesaz, mo pe fer zot vinn bann mourid zis pou Allah wahdahu, Allah tousel, e zot vinn bann mourid pou seki Allah finn fer desann. Donk, mo pa fer zot vinn bann swiver aveg. Mo pa fer zot vinn bann swiver aveg, mo donn zot enn bann direktiv ot ki bann direktiv ki vinn depi Allah. Zot finn trouve tou derniereman, enn klerik finn insit enn kominote pou al laenn, ziska zot finn ariv enn nivo ki finn kree enn clash, enn gran clash ant de sek de mem kominote. Enn clash ireparab. Ki zot finn fer? Akoz enn dimoun pe vini pe dir enn kiksoz. Ki kalite intoleran zot intoleran, alor ki isi pe dir nou, Profet Muhammad, Allah pe dir li, seki bann la dir ki bizin fer, wasbir, pran pasians, ala ma yaquluna, lor seki zot dir, wahjurhum, e evit zot, hajran, evitasion, jamila, zoli. Donk, sur ce, mo terminn sa lektir la, e mo pou vini avek ankor bann video ankor, mo pou vinn prouv zot klerman Allah so bann ayat, bann konesans ki zot pa pou gagn okenn plas. Donk, mwa mo pe fer mo par travay, mo pe pas lemesaz san gagn okenn reward. Zot pe trouve, zot pena okenn reward. Kan pe fer sa travay la, pli pe pas mesaz pli kler, pli dimoun pa kontan, pli dimoun pa dakor. Me mwa mo pe fer li zis pou fer Allah so ideolozi, so limier prevalwar lor tou sa bann foste la, ki Allah so limier prevalwar, vinn pli lao ki tou sa bann foste la, e zot pe trouve kouma li pe vinn pli lao. Personn pa pou kapav refite. Personn, mo pe invit bann la, zot kapav vini par 10 dimoun, mo akeyir zot bien, dan pli zoli fason mo akeyir zot, vini, nou gagn konversasion, vini, kouma, samem ki dir dan Koran, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ena de part. Allah pe dir, swiv bann ki pa demann zot okenn reward, e bann ki bien gide. Nou oubliye bann bien gide pou enn moman, parski zot tou pe dir ki se zot bann bien gide. Nou vinn lor bann ki pa demann okenn saler, zot trouve toufel lor sa size la. Se pou sa ki personn pa pe kapav vinn fer fas avek mwa. Parski zot tou pe fer biznes, zot tou pe met dimoun dan legarman. E pe fer biznes, pe pran gro gro lapey, pe met dimoun dan legarman, e zot pe ramas kas dife lanfer, zot pa pe rann zot mem kont. Alor, se enn gran tan, mo pe dir zot, retourne sa kas, sa bann enjoyment ki zot pe gagne, sa bann plezir ki zot pe gagne avek bann kas la. Zot pou al rann sa kont la kot Allah, li grav sa, hein. Se bann kas dife lanfer ki zot pe ramase. Se bann kas dife lanfer ki zot pe ramase, zot pe met dimoun dan sek, dan legarman, zot pe fer dimoun swiv bann liv shaytan. Bann liv shaytan, mo pe prouv zot bout par bout, mo pe vini etap par etap. Etap par etap, mo pe vinn prouv zot ki se enn bann liv shaytan, ki bann trik shaytan finn fer pou fer dimoun kit Allah so liv, pou al swiv bann liv ki shaytan finn fabrike. E definitivman, shaytan, kan pou fabrik enn liv, li pou met zoli zoli parol ladan. Li pou met zoli zoli parol ladan, bann trik ki mo pou prouv zot an tan e lie. Me la, dan sa video la, dan sa lektir la, mo finn expoz zot klerman enn stratezi ki Profet Muhammad finn servi. E sa stratezi la, li marse, kouma mo finn dir zot, mwa mem mo finn servi sa pandan dezane e dezane. Wahjurhum ala ma yaquluna. Pran pasians lor seki zot dir. Wahjurhum hajran jamila. E evit zot enn evitasion zoli. Exit from them, exit beautiful. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.